yambwiye ibintu byinshi, arambwira ati cyangwa ukeneye agence twebwe ikintu dushinzwe ni ukuvuga ngo agence, nimba ukeneye agence y'imodoka twebwe turasinya amasezerano, twebwe ku mwaka cyangwa se ku kwezi, icyo ushinzwe wowe ni ukuvuga ngo kumena amaraso. Za modoka zawe turatezamo impanuka, amaraso ameneka, niyo twebwe imizimu cyangwa se amajini amwa, hanyuma wowe ifaranga zize. Kandi wowe ntuvuga ngo imodoka ziravahe, twebwe gusa turaguhamagara aho ziva, ni twebwe turaguhamagara ngo ngwino, kera twarangije no kudedwane, wowe gusa ufata imodoka utangira umushinga wawe. Hari ibimenyetso byinshi nagiye mbona anereka, hari byinshi umuntu abona ku ma station, ku modoka zihushuka, ugahita nyine ubibona. Wowe uzubibona? Nzambibona byinshi. Uratwibira ibanga. No kuvuga ngo ibintu n'ukuri biratangaje. Ubu nyine niyo mpamvu abantu bakwiriye gusenga, ugendera mu modoka cyangwa ugakoresha ibintu wowe utazi. No kuvuga ngo nyirabyo ubishinzwe cyangwa se ufite iyo company ikora ibyo ngibyo, ni ukuvuga ngo aba mu isi y'umwijima. Hariho kandi n'abandi Imana yagiriye neza, ibaha umugisha biciye mu biganza byabo, abo nabo barahari. Imana itanga umugisha nk'uwo umugisha yahaye Yobu. Hari abakiri Imana yahaye umugisha, hakaba n'abandi Satani niwe wabahaye umugisha, ibyo bafite byose nta mugisha w'Imana urimo. Hari byinshi bimenyetso hano umuntu abona. Ngo turangize turagenda bice mu gitondo, kuko yari yantumye igikapo, ndagenda afata amafaranga ngura igikapo, naciye mu Ijabe ngura igikapo. Imana ishimwe, ibintu byose yakoze. Yarambwiye ngo uryamye, arambwira ngo hari igihe tuzoza tuza tukugenderera. Arambwira ngo hari igihe uzoza urota ugenda mu nyanja, uhura n'ibintu udasobanutse, ati ntukazugira ngo none ni inzozi. Ni twebwe tuba twaje kukujana kugira ngo tukumenyereze. Kandi icyo gihe urumva nanje ahantu narindi nagiraga ubwoba no muri chambre, havuga none ninyinjira muri chambre ndasanga wenda harimo nk'imizimu, ibintu nyine bidafite ishusho. Aho cyangwa nkari naryama nkavuga ati biramba ninyicura ndasanga harimo ibintu bidashoboka, cyangwa nyine nama mbona abantu baza. Ariko Imana ishimwe n'ukuri, ibintu byose nakoze nta kintu na kimwe nigeze mbona, nta kintu na kimwe nigeze mbona, nta nzozi na zimwe nigeze mbona. Nashimira Imana, burya Imana iradukunda kandi ikadukunda turi mu mafuti cyane, kuko Imana iyo iziguma kukwegera ikubwira ngo garuka, kugira ngo ibashe kugukoresha ibyo yaguteganyirije. Bukeye no kuvuga ngo uwo munsi kuko yari finale, nagiye nzi yuko ntahana amafaranga. Noneho dushitse sanga yamaze gushika, sanga hari chambre yo hirya nako numva bategura yantama, nguko umufumu ariko babwira ati mugire vuba. Sanga nyine hicayemo n'abandi bantu nyine basanzwe, kuko nako mbona babaguma kundeba, ndavuga ati ko biri kose aba nabo yatumiye gatubana muri ya fete. Duhita twinjira muri ya chambre, arambwira ati wewe inyenyeri yawe sinzi ukuntu umeze, sinzi ukuntu ukoze, twagerageje kuzimya byatunaniye. Kumbe kujya urumva bazimije inyenyeri yawe niyo baba bagufasha. Ni kuvuga ngo buri igikopo kiri aho ngaho bagukoresha ibyo basanga. Ngo arangize turinjira muri chambre, afata cya gikapo, arambwira ati si iki gikapo wakiguza amafaranga ngaho. Ndamubwiye icyo gihe ndanibuka bana nakiguza ibihumbi 75 gutyo. Hari igikapo nyine kitari gitoya cyo gutwaragamo ifaranga, cyo gutwaramo ifaranga. Ari yambwiye tuzane igikapo, ndetse nzana na ya serenge n'isindano ndabibaheza. Ngo ndangize afashe cya gikapo, arambaza ati se wigeze ushingura? Ndamubwira ati wigeze upunguza ibeyi? Ndamubwira ati cyane. Nuko arambwira ati okay, ugize neza kumbwiye. Afata cya gikapo asukaho ya parufe n'indani. Ngo arangize akora imihango yiwe araho ngaho, kuko nariko numva ariko agera hamwe nkumva avuga ngo hakora nyine imihango, nicaye aho ngaho.
aragifunze ampaye agafunguzo ndagafasha nta kintu kirimo ngo arangize Imana ni nziza Imana ni nziza Imana irakomeye ngo arangize akora imihango mu mwanya yatwikiriye wa mwenda nambaye mpaye ndahira awutwikira kuri cya gikapu kandi kitabashira hejuru niyo yankona ashira hejuru naguma nyine akora imigenzo ahazunguruka naho umupfumu yamusohoye ndicaye aho ngaho ko ndareba arambwira ati umurebe ati nawe ibi ngibi uzobikora numara kwinjira turakwigisha uzozana abandi turakwigisha oya uzoza usenga mu gihe ukeneye ifaranga izi faranga baguha nizo uzoza zishira mu gihe ukeneye izindi uzoza uko hari imihango tuzoza tugweza usenge winjire muri shambure yawe usenge ifaranga zize kuko ndetse yari yambwiye n'ibihugu nemerewe kujamo nabonye ibihugu byinshi hari ibihugu by'abazungu nemerewe kujamo iyo mpamvu uri muri system visa ni ikintu cyoroshe iyo mpamvu ubona aba bahanzi bisi cyangwa abakire kuvuga ngo aje za Dubai ni ibintu byoroshe kuvuga ngo aje muri Amerika ni ibintu byoroshe kuri visa ngo ndangize haguma mbwira ibintu byinshi arasenga mu mwanya ngo afungure cya gikapu kandi nabonye ko n'ishusho yihinduka ngo arambwira ati fungura cya gikapu ngo ngifungure nagize ubwoba ndaje kuva mbayeho mu buzima bwanje ngira ubwoba buke haba mu kintu cyose ngira ubwoba buke mu buzima bwanje ariko nagize ubwoba uwo munsi ndajuguma inzara iramfata icyuya kiraza nafunguye igikapu sanga huzuyemo amafaranga kandi apana inoti nyinshi ijana sanga cya gikapu kiracyagasa ifaranga nakubise amaso ifaranga nama mvuga ngo izi faranga si ubuhoro nama mvuga ati izi faranga kuvuga ngo nzibone baransaba umuntu si ubuhoro tayanga aya mafaranga iyo namaraso nama mbona ibyo bariko bambwira byose ni ukumpenda muri jewe kera ntangira kwibuka isezerano ry'Imana ntangira kumva Imana muri jewe mbona ko ibintu atari ubuhoro kandi gashambure bakinze tusohoka no ngo abone ndatekereje cyane arambwira ngo kutagira vuba ngo niki nguza abantu barahanga ngo ko barambwira ngo gira vuba ugire vuba ugitorega kera yarakaye oyaye ngo ngire vuba sanga hejuru hari urwandiko envelope iri hejuru ngo nintore urwandiko ngo nsome ngo ibirimo ngo kandi ngo ibirimo ngo ibirimo ngo nta bintu zo kudisikita ndangize ndamubwiye atase ntiwavuze ngo ibyo ntemeye ngo tuzobiganiraho turaganiraga nawe turumvikana ibintu byose no kumvikana kera umutima watangiye gutera kera naje navuze ati kama mbaye none nagera ngo nkavuga ati none urwagwandiko ndavuga ati uko biri kose none nkareba mu bana banje cyoge nari mfite abana bane hari undi wari wavuse bari batanu bari bane cyoge nari mfite bane bari bane nari ntarabyara wa gatanu none ngareba abana banje ngakubita ku imfura yanje ngakubita kumukurikira nkamanuka nkareba umugore wanje nkareba mu muryango ndavuga ati iki ni kizama none mu bitekerezo byanje pitamo ntekereza ndavuga ngo hari abahanzi ntangira ku Michael Jackson aho baravuze ngo yatanze igice cy'ubuzima bwiwe bande na bande bavuze ngo batanze naje noneho ndababwira ntanga ubuzima bwanje kore nimba ari imyaka ingahe ariko umutima ukambwira ngo nuja gupfa ibuzobivamo uzihana upfura umukristo nuko bitekerezo byanje bako bimbwira pe kwishura gusa ideni koresha amafaranga wamara ntoye ya rwandiko ariko mbaye jugumu kera yahindutse nawe ngo ndangeze ndamubwira ati ndarusomye kara agapapuro koroshe indani nk'utu twa duplicata kara agapapuro k'ubururu kari kandikisha inyandiko y'ubururu hariho agahanga k'umuntu n'ibintu nyine biteye ubwoba nyine
ngo bamare bandika yuko bampaye ibihumbi 50 by'idolari. Wumve, nasabye miliyoni 5 ariko bampaye ibihumbi 50 by'idolari. Ngo nkubita ibihumbi 50 by'idolari ndabigira gute? Jewe nama mbona gusa aya mafaranga asubura, kandi bama bandika munsi cyari igifaransa bamandika ngo pas de discussion avec Lucifer. Nta kudiskite na satani. Ni ukuvuga ngo ahangaha nuko ngamara bamubwira ngo kugira ngo ubone aya mafaranga utegerezwa gutanga igihumbi cy'idolari. Abantu benshi bazabigira ngo kuja muri Freemason ngo ni ibintu byoroshe cyangwa kuja muri Illuminati. Ni ukuvuga ngo babanza kunyuguza, ubanza gutanga amafaranga ugashoshoka. Ya mafaranga bari banohereje yanshizeho, none bikansabaga ko nshaka yandi. None ndamubwira ati se kuransaba amafaranga, naje gushaka amafaranga. None peza amafaranga, ngo ayo mafaranga ico gihumbi nukugura impeta. Ahita kuramwe impeta. Ya impeta nzanibonana abastare bagira iriho nyine intuze ya piramide. Yego. Yani impeta nziza arayinyereka ayikuramo ayifata mu dogo ngo se ngo wari wabona iyi impeta. Toya. Usibye abastare nzambona bambaye bino bipeta. Ati impeta umumambure wacu wese winjiye wese ategerezwa kugira impeta kandi ategerezwa kuyigura. Namwe ati none mpeza amafaranga, aya mafaranga urakuramo ico gihumbi. Ese nyine uyagure ko ayaguhaye bari kugusaba yandi yiki. Mama narambwe ati wewe sa, namwe ati jewe tumaze iminsi irenga 3 turahira. Kuko nari narahiye yampaye niki igigi inkoko y'induze ndarimira nayo nindi ndahiro. Umiri inkoko ndarimwa. Urarimena ndarimwa nawe amena irindi ararimwa. Iyo ngo ni ndahiro. Ngo arangize arambwira ati ibi ngibi dukoze, ati wewe iyi minsi yose ati wanye nimba ukoze gute. Iyi minsi yose twagerageje kuzimya inyenyeri yawe byaratunaniye. Ati inyenyeri ufite inyenyeri nini hayaka twagerageje kuyizimya yatunaniye. Shatse kubwira abantu ngira ahangaha muzukuri umuntu wese ufite isezerano ry'Imana, nubwo waba uri mu buzima bumeze gute, waba uri mu buzima bw'ubukene, waba uri mu buzima bw'uburwayi, waba uri mu bibazo byose bikugoye, icyo Imana yavuze kuri wewe ni ukuri humureke izosohora. Hari igihe utegereza isaha y'Imana, ntukagende nabi, ntugatekereze nabi ngo wibwire ngo Imana yaragutaye. Imana igufite umugambi. Isezerano ry'Imana riri kuri wewe ni inyenyeri Satani adashobora kuzimya. Ngo ndangize arambwira ngo inyenyeri yawe yatunaniye. None ngo avuga inyenyeri mu mutima wanje mpita mbwira Imana ngo Mana imwaro wamvuze amasezerano yawe. Imusasa mfite amasezerano yawe wavuze hejuru yanje yo gukora umurimo wawe. Warambwiye ngo nzovuga ubutumwa ngende mu mahanga hirya no hino. Umbabarire umutima wanje wari wayobye. Kuko ko ndasengera mu mutima. Kandi nawe anicisha urusaku atigira vuba. Uyu munsi ni uyu munsi. Ugire vuba utanga igihumbi cy'idolari. Gire vuba nemere ko ntanga icyo gihumbi cyangwa iwe bafata indi decision. None mvutambwira Imana ati Imana nari nayobye nabaye nka wa mwana w'icyangazi. Wa mwana wabaye ikirara aragenda. Imana ndemera kugukorera, unkure muri nonzo, unkure mu maboko y'umwanzi Satani, unkure muri kino cyumba ndimo. Ndavuga ngo nzogukorera kugeza mpfuye. Ukurakingiranye muri mwembi, turi twembi. Warangize ndamubwira ati okay ukunda ibintu bimeze noneho muri jewe n'ikimana yamvugiyemo. Kandi Imana nayo imurusha ububasha. Ndavuga tuko ari uko ibintu bimeze. Okay reka ngende tuzosubire tubona nejo nje kureba izo faranga. Nta kibazo. Ahita avuga ati okay, ahita kingura ahamagara wa mupfumu. Aramubwira ati mwari mu ngwinana. Ati noneho ukunda ibintu bimeze. Ati amafunga yashakoshi. Ahita mpeza n'agafunguzo. Ahita avuga ati okay ukunda ibintu bimeze. Reka ibintu tubisubike. Uyu muhango tuzowurangiza ejo. Agende hari ibyo agiye gushaka. Ejo tuzorangize iki gikorwa. Buza bariya bari ko bategura iriya ntama
ejo zose tuzobikore. Ati reka naje ngende hari undi ngiye kurahiza. Noneho avuze gutyo wa mupfumu ahita amubwira, aramubwira ati none reka gatumufata amaraso. Noneho avuze gutyo numva muri jewe ndikanze, namuvuga ngo Mana untabare, Mana untabara, aho ngeze ni wewe. Noneho ahita abwira wa mupfumu toya, kandi yari yarakaye, yamamubwira ngo wewe ibyo ngibyo reka byose tuzobikorera rimwe ejo. Ya serenge wa mupfumu ahita ayifata ayishira mu gikapo, mu gafuka ko hejuru, arugara ngo amare bamafata cya gikapo bororosa hejuru cya gihuzo, nayango nibashira hejuru. Turasohoka ati na hejuru. Ngo ndangize ndavuga ngo Mana ushimwe ko ntabaye. Noneho muri jewe ndavuga ngo reka ubwo ngize ibati nkava muri ino nzu, umutima wanje wamubwira ikanisa rimwe ryitwa Adonaye nigeze kuri taramiramo. Ndavuga ngo niho nduhukira. Jyane Bujumbura. Jyane Bujumbura. Riba mu bwiza gutya kwibarabara gutya ritambika ry'abakongomani ngira ngo ndarizi. Yego ry'abakongomani. Umutima wamubwira ngo rya kanisa ningenda nkajamo nishake baniciremo. Noneho ndamubwira ati njewe ngiye mu bwiza. Yamubwira ati naje ko ndaje mu bwiza. Ujya nyine wari kundahisa, yari afite imodoka hanze. Ati ngwino nguhere ifite tugende. Mutima ati Mana yanje kubigende gute. Noneho ngiraga ikibazo, ndavuga ati imodoka iyi ni system agiye kunyitsa. Iyi modoka yo bigiye kuzimu ikanjana, mvuye muri ino nzu iyi modoka ndayigiramo ikibazo. Ndavuga ngo Mana urengere ubuzima bwanje. Ninjira mu modoka ndavuga ngo Mana mbane nawe muri ino modoka. Jewe nari nzi ko no mu modoka ninjiramo ngasangamo none afite nk'amasikoti y'amajine, kuko narebye n'inyuma y'imodoka nsanga nta wundi muntu urimo, nta kindi kintu kirimo. Turagenda turaguma turaganira, arambwira ati nabonye kuri uwi wacu uri umukongomani, ati ndi umufurero. Iwe yakubwira ngo ni umufurero? Arambwira ati se hari ingozi, urumva bari baza aho ndi. Babimenye gute? Ndabizi. Arambwira ati hari ingozi uhayuje. Hariya ingozi uba uzoja hanze ryari? Akubaza gutyo. Ndamubwira ati simbizi ibyo kuja hanze se no bimenya. Sinzi. Arambwira ati ari amafaranga nanje uzompagaho. Uzompaho make uzompa nk'ibihumbi 5. Ndamubwira ati nta kibazo. Ibihumbi 50 gukuramwo 5 na amafaranga make. Ati nta kibazo ejo kugira ngo mwereke ko turi kumwe. Tuko twa tugenda mu modoka. Arambwira ati sasa uko ibintu bimeze hariya wabonye amabanga menshi, ukibesha ngo uraducitse, ukibesha ngo uvuze ibyo wabonye, twebwe turakwica. Ni ukuvuga ngo system akubwira cyo mwicaranye niba abantu ugira ngo accident, ngo tumutejeje accident apfuye mu buryo butumvikana, abandi tubatejeje indwara ashitse mu bitaro, turagiye mu bitaro turamwishe, abandi tukabahindura abasazi yari umuntu muzima. Ndamubwira ati yanjewe turi kumwe kabisa nta kibazo. Turaza yasigaye yari kuri King Star niho yogereje imodoka, musigaho ngaho. Noneho ngira ikibazo, banteza ikintu citwa ubwoba. Sinzi nimba Satani yari yamaze kumenya, akamenya yuko kera na giza amayeri yo gukwepa. Ngira ikibazo cy'ubwoba, ubwoba burantera. Noneho kwambuka ibarabara bimbera ikibazo. Kugira ngo nambuke ibarabara byansaba yuko ndeba nkabanza nkarinda nkareba abantu uko baza. Noneho nkavuga ati njewe nimba ubwenge bwanje butari ku murongo, cyangwa amaso yanje nimba atayabona, kubera ko bonteza impanuka, uko biri kose aba bantu bagiye kwambuka ibarabara ibo ni bazima ko barabona. Noneho abantu bambuka ibarabara naje nkabaja ku ruhande tugahita twambukana. Haba tabangaba ni bazima nkabona ndambusi ibarabara. Ngira ibahati ninjira muri rya kanisa, sanga baririmbyi bari bataranatangira gusenga materaniro ni mugoroba, kuko bakunze guterana hariya ku mugoroba. Sanga baririmbyi ko bararamya, bariko baramya indirimbo. Ikintu narinje mu ikanisa mfatwa n'ikintu citwa marira. Ndarira amarira, ndarira
ngo ndangize ndasenga mbwira Imana ngo Mana nongeye kugaruka imbere yawe, ibyo nari ndimo ni wowe ubizi, nari nahaye inzira mbi, ariko uyu munsi wa none nongere ngaruka imbere yawe, wongere ungire igikoresho kizima. Noneho kurya mbansenga, noneho umuntu yandeba kavuga ati uko biri kose babimenye uyu muntu ni umuntu wabo batumye. Ndangize nawe mfite telefone mfite nkuramo kode, ndavuga ati nashobora kugira ikibazo irimo kode abantu ntibamenye uwo ndiwe, ariko ninkuramo kode uwo yitora yuhamagara umuntu umwe mu muryango. Ndangize mfite nandikira na message, nandikiye hari Muyomba witwa Pasiteri Mwamba tubana hano, na Bishop Gitoko, na Onkire Toto, ngo ndangize ndandikira Muyomba ndamubwira ati nagize ikibazo, none ndi hano mubwira aho ndi, none muntabare. Ngo ndangize nandikira na Bishop Gitoko ndamubwira ati nagize ikibazo, none nkeneye kuntabara, noneho mubwira aho ndi. Noneho nababwira bo bakambwira ngo nize, ngo nintege basi moto ngo nzi toyaye, njewe mumbabarire muza aho ndi nohava no gupfa nopfa. Uko kandi mu ikanisa nkabona sinsohoka, ninsohoka birabibi. Aba muri mu rusengero ntwababwira ikibazo ufite. Ndababwira gute? Je gusa ko ndabwira Imana ikibazo cyanje. Ngo ndangize umwanya wo kuramya, abantu batangira baraza bararamya, mu mwanya mbona Toto niwe wantelefone arambwira ati turi hanze uri, ndasohoka. Musohoke mbabwira amakuru, ndababwira ati kumuha mumbona naragiye mu bapfumu mbabwira amakuru yose. None hari ikintu kiza kibabaza, kubwira umuntu ikibazo wagize, umuntu akabifata nkaho ari ibintu byoroshe bisanzwe. None njewe muri uwo mwanya nari mfite ibitekerezo bimbwira yuko ndafa cyangwa ndahinduka umusazi. Yego. Noneho mu mwanya wa mufumugana watangiye kunyandikira ku telefona, noneho njewe mpitamo bloka. Noneho abacu bakambwira ati wewe Toto na Bishop Gitoko bakambwira ati wowe zani nimero du telefone umufumu. Noneho nareba njewe mfite ikibazo, abatelefone batuka umufumu bamutuke, ndetse namuhaye ni Toto nimero baba nk'abavugana. Noneho Toto ngo agera aho ngaho, noneho mberekaga ka gapapuro nari ngafite kajya banyandikiye koko banyakire muri Menemene Peresi. Noneho ndakaberestika tidora gakaratasi. Noneho Toto abwiraga Bishop tuko biri kose uyu wacu arashobora kuba yagize ikibazo nyine, ti ibintu twebwe tukabisuzugura, ti none reka tugende iwawe ibingibi twobivugira ahangaha tugende nyine nuko. Ndetse bakambwira ngo tuje kumufumu, muje kumugire. Noneho nkabona jewe nitujeho n'ibindi. Noneho tugenda kwa Bishop, habaye no mu mugoroba. Noneho barateka kurya njewe bikanga, gusa naryanye mu ntebe gusa njewe nkaguma ngatakira Imana, akabwira Imana ngo Mana tabara ubuzima bwanje, tabara ubuzima bwanje undwanirire. Imana ishimwe kuko yanumvise. Ngo ndangize ndavuga ati se ntaho hari amasengesho nsanga Imana izitabara hageze. Nukuvuga ngo jewe nari mfite ikibazo, Imana nayitegura ihuduma muri EPG y'abapasiteri, kandi iyo huduma yari irimo Pasiteri Ngiriyomba w'igasogwe. Ndibuka kuko harimo na Paul w'imusasa, perezida w'abayumbe Paul, nawe yarayirimo. Nibuka nimba nabyicaza nawe yarayirimo, ni nkaho nawe yarayirimo. None ngo ndangize ndinjira muri ya huduma, ngo nshike muri ya huduma, Imana iranyerekwa, donc iranyerekwa, yereka Ngiriyomba imubwira amakuru yanje. Hakaba hari amazi ya Kinju yarara aho ngaho, nukuri ni nkaho yari njewe yararinze, yaragifunze. Imana ihita itanga gahunda zose uko zimeze. Imana iravuga ngo uyu muntu musengera ari amazi, nimara gusengera ari amazi muyamuheze ayamwe. Nukuvuga ngo ari amazi ayamwe. Imana iravuga ngo arimwe amapepa 3.
bagushizemo ipepo. kera bari bantayemo amapepo. Urumva kera hari amazi namwoye wa muyonga w'induze w'idolari 100 namwoye n'igi aho ndasubira kandi aho no kuvuga ngo ku mutwe wanje bashayeho parufe aho ku birenge byari Bibiliya nahagazeho bari bashayeho pudre na parufe nyine nayihagazeho n'ibirenge. Kurumva Imana iravuga ngo amazi amwe namwe ayandi ngo noge mu mutwe ayandi ku birenge. Haje hose Nukuvuga ngo ya mapepa 3 Imana iravuga ngo nakora iyo gahunda muraba musenya amapepa 3 murimo. Ngo ndangize bakora yame Imana kandi iravuga ngo narangiza ahite yature. Nukuvuga ngo yihane. Ngo ndangize bankoreye ya gahunda ngo ndangize mfatwa n'ikintu cigishika muri njewe. Mvuga amakuru mvuga ibyo narindimo. Abantu bariko batangara wenda sinzi uko ari bamwe nyine babifashe nk'ibisanzwe babifata nkaho ari ibintu byo gukina ariko Imana yakoze umurimo muri EPG. Nabonye Imana muri iryo joro ngo ndangize maze kuvuga maze kwatura maze kwihana ngo ndangize Imana ikora igitangaza. Namasinzira ubwo ndasinzira kugeza mu gatondo kare noneho Satani anteza ikintu cyitwa ubwoba. Noneho nkabona ninja muri douche nashira amazi muri douche nkabona ninkora muri base. Noneho muri ya base y'amazi kujya nasafisha inyanja ijya ku mapfumu nkabona ninkora mu mazi ngiye koga ndanyika. Noneho bimbera ikibazo cyo kuvuga ngo noge mu buryo najaga muri douche y'amazi nkayamena sinoge nkambara imyenda ngasubira ngasohoka. Naja muri toilette nukuvuga ngo bezwe naja muri toilette ngabaho ninkora amabezwe yose. Nukuvuga ngo toilette irama yasama kubera ya mihango nakoze namanyika cyangwa nkabona gusa hari amahasokamwo kikintu kikizoka kingirire nabi kinyitse nkamasoka. Noneho ngogera aho ngaho wari umunsi hari ijoro hari masa 5 z'ijoro singira Bibiliya ku ruhande aho ngaho ngo mbumbure Bibiliya mbumbura ijambo riri hano mu Efeso muri Yesaya ibice 42 muri hangana ndasoma ibice 42 ku murongo wa mbere ndagaza ku murongo w'9 kuko narahasomye hose. Noneho umutwe w'ijambo kavuga ngo umugaragu w'Uwiteka. Noneho narasomye ngo nsome umugaragu w'Uwiteka nama numva ninka kurya kwibomba banteye. Nama numva niki kintu gitewe mu mutima wanje cyama cyangiriza ibintu byose byari bindimo. Hakavuga ngo gice cya mbere haravuga ngo dore umugaragu wanje ndamiye. Noneho ngo numve gutyo namavuga ngo ni jewe. Iyo jambo nicyo. Nguwo natoranije umutima wanje ukamwishimira. Noneho mvuga ati ya nyenyeri impamvu banze yananiranye kuzimwa nuko Imana yantoranirije mu gihe cyayo kugira ngo mbashe kuyikorera. Hakavuga ngo mushizeho umwuka wanje ngo azazanira abanyamahanga gukiranuka, ngo ntazatongana, ntazasakuza kandi ntazumvikanisha ijwi rye mu nzira, ngo urubingo rusadutse ntazaruvuna, cumba ntazaruzimya, ngo ahubwo azazana gukiranuka by'ukuri, ngo ntazacogora, ntazakuka umutima kugeza aho azasohoreza gukiranuka mu isi, n'ibirwa bizategereza amategeko ye. Umva uko Imana Uwiteka ivuze, iyaremye ijuru ikabamba, iyarambuye isi n'ibiyivamo, abayituramo ikabaha umwuka kandi abayigendaho ikabaha ubugingo. Jewe Uwiteka naguhamagariye gukiranuka, nzagufata ukuboko,
nzakurinda ngo uhakube isezerano ry'abantu no kuba umucyo uvira abanyamahanga no guhumura impumyi ukabohora imbohe ugakura ababa mu mwijima mu nzu y'imbohe. Ndi Uwiteka niryo zina ryanje, icyubahiro cyanjye sinzagiha undi, n'ishimwe ryanje sinzariha ibishushanyo. Dore ibya mbere birasohoye, nibisha ndabibamenyesha, bibabwire bitari byaba. Amen. Noneho ngo mare gusoma rino jambo, noneho maze gusomera ijambo, numva muri jewe, numva ko ikintu kimanuka muri jewe, numva ko nsubizwamo imbaraga, numva ko ijwi ry'ihumure rinzamo, ndavuga ngo iri jambo n'Imana ivuganye nanje. Icyo gihe kuvuga ngo nsohoke muri hariya mu cyumba cyo kuri epejeri byari ibibazo, kuko naravuga ngo ninsohoka ndasanga abazimu bantegereje hariya, noneho baje gakunjana. Noneho nama mvuga ngo reka nsohoke, ndasohoka naryamye naraye hajya kuri podium, ndara mpaye nsenga hajya kuri podium muri epejeri, mbwira Imana ngo Mana ndagushimiye yuko uzuye ubuzima bwanje. Mbwira Imana ngo ndagushimiye Mana kuko uyu munsi nongeye kukubona mu buzima bwanje. Ndakomera, ndatangira ndasenga, numva ijwi ry'ihumure riraza muri jewe. Kuva uwo munsi menya kuko Satani nta bubasha afite ku buzima bwanje, menya kuko hari icyo Imana yari ishaka ku buzima bwanje. Za mbaraga za Satani zitesha agaciro muri jewe, ndavuga ngo ya majwi yose yanongorera ambwiraga yuko noba umusazi cyangwa gupfa nopfa. Noneho ndatangira naja muri dushe nkavuga ngo Mana y'amazi ngiye koga kibe nk'ikimenyetso amaraso yawe aneze, amaraso yawe ntunganye. Ni ukuvuga ngo nagiraga ubwoba. Noneho nariko mbere ntarasomera ijambo, najaga hari umunsi nagiye ngiye muyomba yari yaje kunsura nsigira amafaranga kuko yabonaga donke mfite urutege rukeya, aravuga ngo akira amafaranga ga nawe urareba gicugura. Ninjira ahantu hari cafetaria hariya munsi ya epejeri, ninjiye ngo ntangire kurya kunywa amata, nanaguza amata n'icapati ntangiye kumwa. Muri jewe sinzi ukuntu nabonye imbugita, hama hazamwo ijwi rivuga ngo uriya mbugita woyifata ukayitera. Nahise nsohoka, narishyuye n'amasohoka. Ariko ngo mare gusomera ijambo, numva ko imbaraga zinjemo, ndavuga ngo iterabwoba rya Satani ntigerezwa kwisenya muri jewe. Menya kuko muri jewe harimo imbaraga z'Imana, ya nyenyeri y'Imana yatse. Impamvu batayizimije ngo bankoresha icyo bashaka, nuko Imana hari icyo yashatseho. Ndavuga ngo menye icyo Imana ishaka ku buzima bwanje. Ubuhamya ni burebure, Imana yankoresheje ibikomeye, Imana irangenderera. Buno buhamya bugaragaza yuko nari ngiye ku mupfumu, ngiye kwirwanirira, ngiye kwihorera, ariko birangira ngiye mu zindi nzira. Tuzobabwira ubundi buhamya, haracyari ubuhamya bwinshi. Nanone icyo gihe narakomeye, ndagenda nje ahantu hatandukanye nshakisha Imana, nshakisha igitaramo cy'Imana muri jewe. Naje no kugwana, ndetse uje kugwa kandi nza kugwa, nza kugwa nabyo n'ubundi buhamya tuzotanga. Imana yaje kungirira neza, ni ukuri. Nabaye mu ikanisa ntari umuntu,